Төгүрүк остуолга кыттыыны ыла кэлбит дьон уонна биһиги ытыктабыллаах ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт. Билигин саҕалыахпыт. Биһиэхэ ютубунан тута көстө турар уонна ссылканан таһыттан киирээччилэр эмиэ сотору сыыйа элбээн иһиэхтэрэ. Онтон биһиги Бүгүҥҥү кэпсэтэр темабыт, биллэн турар, эмиэ олус интэриэһинэй уонна олус суолталаах. Өксөкүлээх Өлөксөй эргимтэтэ диэн общественнай хамсааһыны Людмила Рясовна 2000 2015 сыллаахтан толкуйдаан олоххо киллэрбитэ уонна 2017 сыллаахтан бу үлэни ордук чуолкайдык торумнаан улуустарынан үлэ саҕаламмыта. Бу кинигэ туһунан кэпсэтии барыаҕа мин онно олох тохтообоккобун эрэ кылгастык этиэхпин баҕарабын. Бу Өксөкүлээх Өлөксөй эргимтэтэ Кулаковскай уонна Мэҥэ Хаҥалас дьоно-сэргэтэ источниктар ахтыылар диэн кинигэбит 406 онтон тахса сирэйдээх. Бу кинигэни Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэчээт дьиэтэ таһаарда. Бу кинигэ научнай таһаарыы быһыытынан научнай-техническэй сэбиэтэ ааспыта, рукопись ырытыллан, онно биһиэхэ филологическай наука доктора Василий Васильевич Илларионов уонна филологическай наука кандидата Екатерина Михайловна Ефремова туоһу, ол эбэтэр рецензент буолбуттара уонна биһиэхэ билигин Василий Васильевич баарыттан мин олус астынабын уонна кырдьык кини үтүө аата, улахан научнай аптарытыата бу кинигэбит түргэнник тахсарыгар даҕаны ырытыыга, дьүүллэһиигэ кыттыыга дьоһуннааҕынан даҕаны биллэн турар улахан суолталаах этэ. Онтон бу кинигэни Мэҥэ Хаҥалас дьонноро барытын редакциятыттан версткатыгар тиийэ оҥорон киллэрбиттэрэ биһиги кинигэбит кыһатыгар. Ол гынан баран кинигэ кыһатыгар салайааччы Валентина Михайловна Слепцова уонна редакционнай отдел начальнига Семенова Күннэй Афанасьевна бу рукопиһисин биир барытын аахпыттара, онон ааҕыллан ааҕыллан бэрэбиэркэлэнэн барыахтаах диэн уонна бэрт кыра көннөрүүлэри уонна эбиилэри чуолкайдааһыннары киллэрбиттэрэ. Манна Күннэй Афанасьевна бэлиэтээн эппитэ, бу кинигэни наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар, редакторскай үлэтин уонна ордук соһуйбутум уонна ордук астыммытым бу рукопись источниктарын уонна архыып докумуоннарын сурукка киллэриини олус аныгы ирдэбилгэ быһаччы сөп түбэһэр гына оҥорбуттар диэн. Биллэн турар, ити барыта биһиги бу кинигэни таһаарарбытыгар, бу тутан олорорбутугар барытыгар наһаа улахан суолталаах. Ону таһынан Людмила Рясовна бырайыагын быһыытынан атын улуустарга эмиэ маннык кинигэлэр тахсар буоллахтарына, онно холобур буолуохтаах. Кулаковскай институтун үлэһиттэрэ бу кинигэҕэ 98 аат киирбит буоллаҕына, барыларыгар барыларын аатын Людмила Рясовна научнай биографиятыгар уонна бастакы иккис томҥа суруйбут комментарийдарыгар хас киһи Кулаковскай олоҕун, үлэтин кытта сыһыары тутуллан ахтыллыбытын бэлиэтээммит ыйынньык оҥорбуппут. Ол ыйынньыкпытыгар отуттан тахса киһи Кулаковскай олоҕун уонна үлэтин кытта быһаччы ситимнээх кэмнэрин уонна ханнык сирэйгэ, ханнык кинигэҕэ ол туһунан ахтыллыбытын бэлиэтээбиппит. Онтон кинигэбит бэчээтэнэн тахсыытыгар оформлениетын бу таһын оҥоруутун, хаартыскатын киллэриитин уонна хас биирдии илииһин эмиэ барытын маннык бырайыагын, фактуратын уонна размерын барытын толкуйдаан оҥорбут киһинэн Антипин Прокопий Иванович буолар. Кини эмиэ олус кыһаллан бу кинигэ тас көстүүтэ кытта хайдах эрэ олус кыһамньылаахтык оҥоһуллубут таһаарыы буолбут буолла дии саныыбын. Онон билигин биһиги бу кинигэ туһунан кэпсэтиибитин биһиги төгүрүк остуолбут алтыс төгүл сыл аайы ыытыллар төгүрүк остуолбут сүрүн тематынан ааттыыбыт уонна тылы тыллары биһээрэн иһиэҕим кинигэни биллэрэр кинигэ туһунан кэпсиир тыл Суосин аатынан улуустааҕы киин библиотека үлэһитигэр Трифонова Марина Егоровнаҕа. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү төгүрүк остуол кыттыылаахтара, ыалдьыттар. Өксөкөлөөх Алексей эргимтэтэ Алексей Алексеевич Кулаковскай уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ ахтыылар, источниктар. Кинигэҕэ Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкөлөөх Өлөксөйү кытта алтыспыт, доҕордоспут, кини кэмигэр 19 үйэ бүтүүтүгэр, сүүрбэһис үйэ саҕалантыгар олорон, үлэлээн ааспыт дьонноругар-сэргэлэригэр үтүөнү оҥорбут дьоммут туһунан толору сырдатыллар. Саҥа кинигэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэчээттиир кыһатыгар 300 ахсаанынан 2023 сыллаахха бэчээттэннэ. Кинигэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын үбүлээһининэн таҕыста. Бырайыак салайааччытынан Павел Данилович Сазонов буолар. Саҥа кинигэ аан тылыгар Павел Данилович Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкөлөөх гимтэтэ диэн ааттаммыт бырайыак улуустарынан чинчийэр үлэни көҕүлүүр сыаллаах саҕаламмытын бэлиэтээн туран, Алексей Алексеевич Кулаковскай кэмигэр олорон, үлэлээн ааспыт дьоммут тустарынан өрөспүүбүлүкэ бары улуустарыгар тахсыахтаах элбэх туомнаах кинигэ биһиги улууспутугар бастакынан бэчээттэнэн тахсыбытын бэлиэтиир. Киирии тылга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, кинигэ научнай сүбэһитэ Прасковья Васильевна Сивцева-Максимова, Людмила Рясовна Кулаковская бырайыага олоххо киирэр уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин сүбэ мунньаҕар Людмила Рясовна Кулаковская Өксөкүлээх Өлөксөй эргимтэтэ бырайыак туһунан тыл этиитэ киллэриллибит. Рецензеннэринэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора Василий Васильевич Илларионов, Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии уонна Хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын институтун старшай научнай сотруднига Екатерина Михайловна Ефремова үлэлээтилэр. Кинигэ сыалынан, бастатан туран, саха үөрэхтээх дьонун туһунан үтүө өйдөбүлү үйэтитии. Иккиһинэн, төрөөбүт норуоттарын инникитигэр олохторун, үлэлэрин анаабыт ытык дьоммут туһунан нэһилиэстибэлэрин ситимнээхтик уонна утумнаахтык үөрэтии буолар. Кинигэ үс түһүмэх хараарыллыбыт бастакы түһүмэх Өксөкүлээх Өлөксөйдүүн биир кэмҥэ олорбуттара. Иккис түһүмэх Людмила Рясовна Кулаковская көрдөһүүтүнэн эбии киллэриилэр уонна үһүс түһүмэх Өксөкүлээх Өлөксөй айар үлэтэ үйэлэргэ диэн ааттаммыт. Саҥа кинигэҕэ Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан хаһыаттарга, кинигэлэргэ, суруйууларга сырдатыллыбыт матырыйаалларынан икки түһүмэхтээх библиографическай испииһэк, киһини аатынан тута буларга көмөлөһөргө туһуламмыт ааттарынан ыйынньык уонна кинигэни бэлэмнээбиттэр испииһэктэрэ киллэрилиннэ. Өксөкүлээх Өлөксөй эргимтэтэ Алексей Алексеевич Кулаковскай уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ ахтыылар, источниктар кинигэ классик олоҕун, айар үлэтин салгыы чинчийиилэргэ, үрдүк үөрэх кыһатыгар, орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр оскуолаҕа үлэлиир идэлээх дьоҥҥо, устудьуоннарга, аспираннарга сонун ис хоһоонноох источник быһыытынан суолталаах буолуоҕа диэн кинигэ научнай сүбэһитэ Прасковья Васильевна Сивцева Максимова суруйар. Кинигэ тутула научнай үлэ ирдэбилигэр толору эппиэттиир. Ону Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет научнай-техническэй сэбиэтинэн бигэргэтиллибитэ туоһулуур. 2022 сыл ахсынньы хүрбэкки күнэ 21 боротокуол. Кинигэ 405-тэн тахса сирэйдээх, манна барыта тоҕуһанаҕас киһи туһунан суруллубут 190-тан тахса хаартыска киирбитэ кинигэни кэрэхсэбиллээх оҥорор. Бу хаартыскалары буларга, таҥарга Хомус аан дойдутааҕы киинигэр уонна түмэлигэр экспозиция отделын специалиһа Станислав Николаевич Афанасьев улахан үлэни ыытта. Кинигэҕэ ааҕааччы сэҥээритин ылыан сөптөөх сэдэх хаартыскалар киирдилэр. Ааҕааччы бу саҥа кинигэттэн Өксөкүлээх Өлөксөй эргимтэтэ уруккута Мэҥэ уонна Илин Хаҥалас улуустарын кулубаларын, суруксуттарын, кинээстэрин, гильдиялаах атыыһыттарын, меценаттарын, полицейнайдарын, сэбиэскэй былаас маҥнайгы сылларыгар саҥа олоҕу тутуспут киэн туттар дьоммут тустарынан элбэҕи билэн ааҕыаҕа. Өксөкүлээх Өлөксөй олорбут кэмин кинини кытта чугастык алтыспыт, билсибит дьоннорун ааттара бу кинигэҕэ сиһилии киирдэ. Ааҕааччыларбытыгар Алексей Алексеевич Кулаковскай туһунан элбэҕи билиһиннэрэр кинигэ тахсыбытын бэлиэтиибит. Онон библиотека үлэһиттэрин сүрүн сорукпут бу кинигэ ис хоһоонун ыччаттарбытыгар, кэлэр кэнчээрилэрбитигэр тиэрдэн норуоппут историятыгар ытыктабыллаах сыһыаны тэрийии буоларын ыйабыт. Улууспут кыраайы үөрэтээччилэрин үлэлэрин түмүгэ дьоһун кинигэ буолан тахсыбытынан, кинигэ тахсыытыгар үлэспит дьоҥҥо барҕа махтал тылларын этэбит. Өксөкүлээх Өлөксөй сахалыы дириҥ өйө-санаата, олоҕу мындырдык анаарар ураты толкуйа, төрөөбүт норуотугар баай ис хоһоонноох уус-уран уонна научнай нэһилиэстибэтин хаалларан, өлбөт-сүппэт үйэлээбитэ утумнаахтык салҕанарыгар эрэнэбит. Болҕомтоҕо тиийин махтанабын. Махтал, олус интэриэһинэй.